Demat, goude bezañ komzet kalz eus an niver aour, e kinnigan deoc'h bremañ ober an aoudegez gant an niver all, gruizenn garez daou. Un niver heptavoudegez, kemeret drezegouez, klaskomta, pem troad d'ar maout. Setu ur skouar gornek. Plega a ran an eeun e daou e dioulodenn gevatal, ur skouar gornek all zo. Met ur skouar gornek disheñvel e stum, diouz ar stumorin. Setu bremañ ur follen. Ur follen a pevar, ur follen ordinal, pa blegan an ei e daou, petalc'h e stumorin. Ken feurel eo ar follen a bez hag an hanter follen. Penaos dibab irder a ledander ar follen evit kaout ar perse. Kemerom ur follen a pevar. An avezout a reomp e mento hag evit resisat e stum e c'hellom jedi a c'henver etre e irder hag e ledander. Rannom an irder dre a ledander. Pellman disor diouz an niver aour met marteze e an avezit an eeun. Endal e vo adwelet bremaik. Setu ur follen a pevar a dare, rannom an ei e daou. Lakaomp un hanter follen a zeo evit kenveria an diou, skrivom h evit irder ar follen vraz, hag L evit e ledander. Adkavout a reomp ledander ar follen vraz war an hanter follen, hag un hanter eus irder ar follen vraz ivez. Lakaomp ar follen vihan a blom evel an hini vraz, rannom irder ar follen vraz dre e ledander, hag reomp ar memes tra evit ar follen vihan. Ken feurel eo mento an diou follen, neuze kevatal eo an diou gevren. Gelout a reomp cheñch stum an term deo, lakaomp an olzian aven a gleiz, e gise e c'hellom jedi talvoud ar gevren. Un disor pozitivel zo hep ken. Kavet on eus talvoud rek ar pez ur boajedet e penkenta. Ne c'hellom ket mont pelloc'h a jedi an irder hag a ledander, met un disor kenta an eus. Ma fel deomp troc'ha ur follen e dioulodenn ken feurel ouz ar follen orin, e rankom kemer ur follen a zo a c'henver etre irder hag e ledander par da gruizenn garez daou. E 1900 war nugen eo bet normalizet stum war follennoù gant an alemanet. Kemeret o doa an anv A0 evit ar brasa follennoù, ur met karez enno. Dibabet o doa a c'henver gruizenn garez daou etre an irder hag al ledander evit ma vefe miret stum ar follennoù pa vezont pleget e daou. Gelout a reomp jedi irder a ledander ur follen A0. An avezout a reomp e goreat, an irder zo par da ledander liskementet dre gruizenn garez daou, a bur naval c'hellom kavout e ledander hag e irder. Kemerom an talvoudoù neset. Esor evo. Setu bremañ ur follen A1. Perak unan, ur follen A1 zo ur follen A0 pleget petroc'het ur wech. E irder zo par da ledander ar follen A0 hag e ledander par de hanter eus irder ar follen A0. Memes mod e c'hellom jedi mento ur follen a daou. Ur follen A0 pleget diou wech. Mento ur follen A3, mento ur follen a pevar, hag gelout a rafem kenderel e gise. Setu, war a pemdez eo kalz pouezusoc'h gruizenn garez daou eget an niver aour. Padal e oa bet spontet tud zo gantañ, sanset. Perak bezañ spontet gant an niver, a gwire, gwelet vo en ur video all. Ken a vo.